Ва кузя кывтны 100 километр абу зэв кокни. Байдаркаяс, пыжъяс, пуръяс, пелысъяс, узьлан мешӧкъяс, спасательнӧй жилетъяс, палаткаяс, вӧлӧга. Том туристъяс сӧвтӧны найӧс наставникъяслӧн веськӧдлӧм улын. 30 морт мӧдӧдчӧны кылӧдчыны вит лун чӧж. Туристъяс пиын эмӧсь и выльяс, и быдтор нин тӧдысьяс. Андрей Обухов Тобысь Ухта маршрут вылӧ петӧ мӧдысь нин. Детокс, релакс, как это можно сказать, от всех. Детокс, релакс, позьӧ шуны, ӧнія технологияысь пышйӧм тырвыйӧ асьтӧ выльмӧдӧм. Тобысь да Ухта юясӧд кылӧдчӧм — туристъяслӧн важ традиция. 20 во нин челядь аслас педагогъяскӧд мӧдӧдчӧны венны пармаса юяс. Заводитӧны Парась тыяс заповедниксянь. Тані медводз нуӧдӧны экскурсия. Тані жӧ сувтӧдӧны медводдза лагерь. А дальше надуваются рафты, собираются байдарки. Сэсся пӧльтам пуръяс, тэчам байдаркаяс, мунам 100 километр. Быд лун кытчӧкӧ сувтлам. Челядь асьныс сувтӧдӧны палаткаяс, пестӧны бипур, пусьӧны куимысь луннас. Кыдзи челядь шуӧны, бипур вылын дасьтӧм сёянысь нинӧм на чӧскыдджыксӧ эз сёйлыны. Кежавлам Воднӧй посёлокса музейӧ. Чукылялысь юяс кузя кывтӧм абу сӧмын шойччӧм. Челядь велӧдчӧны веськӧдлыны пыжӧн, сувтӧдны палатка, лӧсьӧдны узянін. Инструкторъяс пасйӧны: Тобысь Ухта маршрут медбура тӧдмӧдӧ челядьӧс аскиа походъясӧн. Молодцы все ребята работают. Челядьӧс вочасӧн колӧ велӧдны ыджыд походъяс кежлӧ. И ӧнія походыс медбура лӧсялӧ ичӧт туристъяслы. Кылӧдчӧм помаласны вежон помын, воӧдчасны Ухта берег вылын сулалысь «Юность» бассейн дорӧдз. Татшӧм путешествиеяс отсалӧны нывкаяс да зонкаяслы аддзывны чужанінлысь мичлунъяс, козьналӧны вӧвлытӧм серпасъяс и унаӧн кутӧны радейтны туризм. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.